Ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ хуласемшӗн те, юлашки вӑхӑтра вара ялсемшӗн те ҫав тери ҫивӗч. Ҫакӑ полиэтилен пӗр хутчен ҫеҫ усӑ курмалли япаласем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май каяшсене тирпейлемелли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел шухӑшласа тупма тивет. Шупашкарта акӑ ҫӗнӗ йышши ҫӳп-ҫап машини ҫӳреме пуҫларӗ. Хальлӗхе вӑл Шупашкарӗпе пӗрре ҫеҫ-ха. Ик эрнелӗхе тест мелӗпе тӗрӗслемешкӗн илсе килнӗ. Ӑпӑр-тапӑр пуҫтаракан машинӑна Тутарстанри автоагрегат центр заводран кӳрсе килнӗ. Ӑна ҫӳретме нумай топливо кирлӗ мар. Ытти машинӑпа танлаштарсан сывлӑша та сахалтарах варалать. Лайӑх енӗсем татах та пур. Калӑпӑр, халӗ сӗтел-пукан е ытти пысӑк япала ывӑтас тесен ятарлӑ машина чӗнсе илмелле мар. Ку машинӑпа пысӑк дивансем те прессовать тума пулать. Веҫех илсе кайма пулать. КАМАЗа 150 ытла контейнерти ҫӳп-ҫап кӗрет. Ку халь ҫӳрекен машинӑсемпе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах. Ҫӗнӗ машинӑпа сусӑрланас хӑрушлӑх та пысӑк мар. Авариллӗ пускӑчпа ӑна тӳрех чарса лартма пулать. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн йышши 16 машина кӳрсе килесшӗн. Анчах малтанах ҫуртсен таврашне евроконтейнерсем вырнаҫтармалла. Халӗ вӗсене улӑштарас тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.